Gamkai khopi amun, Jesu Angel Christian Church, Churachandpur. Thupi ahile, Tujan i program uva, pana thupia i seipeh dingu. Khatna, Pastor Lerkhomang, Lecturer TTS, ani channa a Doctor Satkai, Principal RTC, chule Doctor T Lunkim, amaho chan hin, tukum khopi thupi ei seipeh dingu ahin, thupi ahile nehchin tua um ho lhadohna thu seipeh ding ti thupi hi ahin, hiche program ho jouse i pat theina dinguvin, keima Pakai lhacha Pastor Khuplal, Chairman Churachandpur Gamkai hin, hiche kin gon hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, thensona kahin nei tai. Pathen henga kipa thusei nei ninge. Lungsetna le khotona a dim eingailu uva ka Pau Pathen, ka Pau Pathen, thuseitu le ngailhatu ding, akimangcha ding ho jouse, tuni la kakipat til uva pat kachaichan uva, kanakhoa mopui golvana nangma nalhat banga, tunia kakin gon u kapat til uva pat kachaichan uva nangma eilhatpi dinguvin hi, nangma kahin temun ahi. Napanpina ngaichan eihuhhing uva Pakai Jesu mina nahenga katao ahi. Amen. Nilhah pha eimusah Pau Pathen chu loupina peu te. Lemna thusei ding hi tampi sei dam dih pon. Adeh in, Churachandpur Gamkai sunga khopi sagi channa imankhom nau tuna a, sahla lhanga chule jet le vei a, u le nao Lamka lama hin lang hoi lang hoi lang gambi a gambi a jongle, hung vailhun in bonchauvin ikichibai thei pouvin, kisam thei pouvin, lamkai ho le lhengin mipi ho bonchauvin ijanau salam kahin pe cheh uvin ahi. Thuphon phat hung ding in, hichea hi lamkaite ho kona hetlou a poimo ho cheng ana ngailhau hite. Kei hung ding masapen in katin, ijongle masapen in, Sungnu Gambi Chairman pa, chule khopi Vice Chairman pan lemna thu ahin seina bana, gamkai thalheng in tunia Churachandpur Gambi gamkai khopia mo jouse, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin salam lemna kahin peuvin ahi. Chuhen lang, chule jailou eithem kitetna a tunia top 10 hung pang ho jouse lungset tah in aum uva ahile, hung dingdoh leu chun kipa um inte. Jinglang le judge hon amin u cheh in phong nauvin tin, tun phongdoh ta ti ding tam mo phat in lai chun kipa um e. Top 10 ahiuvin, school kai chapang boi jong um hiuvin, jinglang hung mai tin tin. Hiche hi hiuvin, amin vang hi jinglang le judge hon kiphon tauvin tin. Gambi hi sagi ahin, ko ihiuvin, ko lah ahin, Jiribam le Tuilung hi akiminphah thei tapon, amaho kho a chu ba, ikivop na khat aumin, apoimo dehset khat phon chu tante kakipah e. Tun Sungnu Gambi Choir ho chu Pathen vahchoi lasa dingin ikou tauvin ahi. Luke sut Kipana Thupha bung 4, chang 16 ma pat 21. Ahung seiletna Nazareth khoa Jesu ahungin, achonna ngai bangin choldo nin, houthua kikhopna in a achen, Pathen lekhabu sim dingin adingdoh tai. Hichun Isaiah themgao lekhajol apeuvin, lekhajol alhap lhah a amudoh nalai a chun, Pakaiya kon lhagao kachunga aumin, tahlalte henga kipana thupha seipeh ding, sohchangte lhahdohna thu seipeh a, mitcho ho khomuna ding seipeh ding, nehchintoa umho lha-ong ding seipeh a, Pakai deilhen kum seipeh dinga thao eimu ahitai, tin akisun e. Jesun lekhajol chu ajeldoh in, lhachapa apen atoutai. Hichun houthua kikhopna insunga um mi jousen ama avesoh keijui. Jesun ajah uva, hiche najah u Pathen lekhabua thu hi tunia guilhung ahitai, tin aseipan tai. Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Taona nei ute. Eingailu uva, hingjing hatchungnung Pakai, ka Pathen u. Ahung kikhom nachate ho jouse lungthim kot nahon a, nei kihoupi nanom nahou thu ho jouse Pakai neijahsah diuvin kataovin ahi. Ima jouse vang naloupina ding hihen tin, Pakai Jesu Christa namin panin kataove. Amen. Mipa khat le achapa kholjin a ache lhonin, ache masang lhon ahin, achapa hin apa jah a, He pa, iti iche a, ipi ibol ding ham, kihoutoh hite, ati. Ahile apa hin, eini seh kiche dinga ipi kihoutoh ngai ham, lamkah a kihoutoh hih le ham, ati. Ahung kipan lhon tan. Sangan khat ahin kipoh lhonin, ahin kipui lhonin. Sangan chunga hin apot lhon dimset in aheng lhon. Amani kengin ahung lhon tan. Ahile lampia mi khat toh akitoh. Mipa chu, iti nangni pacha jong angol banga, nangni kenga nahunga, hiche sangan hi pot napohsah lhon ham? Chusangin, nachapa hi agollhang jep in, apa nang hi ateh jep nahin. Hijeh chun nang achunga touvin ati chu. Ahile amani jong akihou lhonin ahile, ahi ngut e, adih e ati lhonin. Apa chu achunga atousah tan ahi. Achapan sangan chu akaijin lampia ahung lhon le, chomkhat jouvin mi khat toh akitoh kit lhonin, mipa chu, iti mipa nahi a, nacha nalungset lou ham? Nisa noiya nachapa genthei tah kenga nahungsah a, nang nomtah sangan chunga natou ham ati kit chu. Chuphat na hin akihou lhonin ahile, ahi ngut e. Kei mipa keiya ipi ti nomtah katou dem boi, nahung toudoh in ati chu. Apa kenga ahung kit tai. Ahung lhon le lamkah hin mi khat toh akimuto kit. Mipa chu, sangan hi lungset um ahi chu, nahet lhon lou le. Thil jong napohsah lhon, nachapa jong chunga natousah. Thil seh seh hi pohsah lhon in lang, nangni kenga hung lhon in ati kit e. Ahi ngut e nahepa, ati kit e, achapan. Achapa chu akum lha in, amani kengin ahung lhon in, sangan chu thil apohsah. Akipatna lhon mama tabang chu ahi kit tan ahi. Chuin achapa hin apa koma, hepa, chomkhat hung ngai jing. Kichol hitin kihou tate, ati chu. Thinglip noiya che lhon in akihou lhon tai. Hichea chun achapan apa koma asei chu, mi thu ilah lhon ahile, iboi lhon ding ahitai. Asei jouseu ibol lhon in, midang akipah ding poi. Khat ahung in khat asei kit in, akipah ding poi abana ho. Hijeh chun hepa, tuvang midang thusei la tapote, eini kigel lha hitin, bol hite iti chu bol tate ati chu. Ahung kihou lhah na lhon chu ipi ham iti le, tuhin thilkiu jong ladoh hitin, eini jong koima tou po hitin, sangan hi po hitin che tate ati chu. Sangan chu an pu lhon in ahung lhon tai ti. Ka hinkho hi ka ven ahile, mi tamtah hinkho hi i ve uvin ahile, i hinkho mandan hi chuti bang chu ahi. Kigel lhahna masat umlou ahi. Ipi ka bol ding ham ti kigelna umlou. I to to kibol jing. Khat in bol in ati le kibol. Khat in apha poi ti le kimoh ngai. Pakai Jesu Christa, i Pakai pau hin, Pathen ahin, vannoi leiset a ahungin, mihemte huhdoh din ahungin ahi. Pathen hijeh chule, ipi kigot ngai ham iti maithei hi chu. Hinla, aman jong kigotna nei ahi sopite ho. Leiset chunga kipana thupha sat phung ding, thilpha abol pat dinga hi kigotna nei. Mission statement. Ahilouva le manifesto ti diu ham. Hiche bol dinga kahung ahin, katoh katham ding chu hiche ahi ti chu. Luke bung 4 chang 18 tunia i thupiu hi. Hiche a hi phatecha tahlah masa chu chu ajui. Athumna chun kihilna phat ahin, hiche kihilna phat hi tua eiho pastor ho banga hi, mani jingkah seh le, mani nilhah seh le pastor pan thu sei ding ti aumpoi. Koi hijongle thusei dinga kilom, thusei nom jousen thu sei thei hiche ahi. Thu ahet dan dan chu lekha jol ahin peh uva le, Isaiah bung 58 le 61 chu hoiya um ham ti chu boilou hela, aphohdoh a hiche lai mun chu asim jing ahi. Atou kiti hi, ama touna mun ajot hitam, athusei kichai hitam iti. Synagogue a mi kihil dan hi iti ham iti a le, dinmun a hi Bible kisim a, isim chai teng le, touna khat a hi akitou. Athusei ho hi athupi lheh jengin ahi sopite ho. Nazareth Manifesto ti. Amasapen a kimu hi ipi ham tile, Pathen Lhagao kachunga aume ati hi ipi kiseina ham tile, Pakai Pathen in thaneina eipeh a, Pakai Pathen in eilhendoh ahi, Pakai Pathen in kicheh tah a hiche na hi tongin atia kei hi eisol ahi ati chu. Thilpha bol ing kati, Pathen natong kati ti lunggel nei imu uva le, Pakai Lhagao amasapen a inei ngai. Pathen Lhagao isung uva achen lou uva ahile, lolhinna ima inei lou ding. Kabol kha tave iti jong inung vena le isetna atamjo ahi bouvin ahi. Tunia kipat a hin Pathen a kipeu hite. Ka hinkho hi amaimai a kana man ahin, Christian kahi kati. Athun Christian kahi kati. Pakai Jesu Christa thuhil khatcha kakisan poi. Chamlhatna ngaicha kahi ti jousen chamlhatna chu mu u hite. Mitcho kahi ti jousen khomuna chu tunin lha a pat in nei u hite. Tahlalte jousen haosatna chu nei u hite. Pakai Jesu Christa minin neh chin tua um jouse lha ol in um u hite, ti hi isei doh u hen lang. Isei khel um le Pathen minin kingaidam u tin, isei kha te ho iboncha diuvin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Kikhenna taona chu Upa Sopau in aphon ma bang chun, ama in hiche taona chu eihung manpeh tau le kipa um ti. Athisan a eilhendoh uva, nangma thu kiphon jel theina dinga michante eingansei uva, eisol uva hing ding ka Pau, ka Pathen u, nangma lungsetna jal in, na thupha kiphondoh a mitin in kangai uva kahinpi thei uva, nangma tahsan bulphuna kanei theina diuvin tuni in, hiche mun a hin nangma houkim kabol uvin, na lhachapa a konin, na thuhing Pakai, liana len laiya, himga ho koma nasei molsona kahin ngailhah uvin ahile kakipah uvin, na min theng loupi kathangvah uvin ahi. Pakai hing ding ka Pau theng, kathungai ho hi, nangma kalungsung uva nachenna, nana nahouvin kahi hi kahet soh kei uva, Pakai nang dei kabolna diuvin, michante lungthim sunga lhagaovin, nei kihoulimpi diuvin tin nakoma katao u ahi. Hin jouna le damna neipe diuvin tin, Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina napanpina kathum u ahi. Amen.